Abhazca derslerine devam ediyoruz. 98. ders video olarak yayınlayacağız. Сара акрысфаӡом. Ben yemiyorum. Уара акруфаӡом. Sen yemiyorsun. Бара акрыбфаӡом. Sen yemiyorsun. Иара акрифаӡом. O yemiyor. Лара акрылфаӡом. O yemiyor. Иара акрафаӡом. O yemiyor. Ҳара акраҳфаӡом. Biz yemiyoruz. Шәара акрышәфаӡом. Siz yemiyorsunuz. Дара акрырфаӡом. Onlar yemiyorlar. Сара акрысфаӡом. Уара акруфаӡом. Бара акрыбфаӡом. Иара акрифаӡом. Лара акрылфаӡом. Иара акрафаӡом. Ҳара акраҳфаӡом. Шәара акрышәфаӡом. Дара акрырфаӡом.